Тут Кадыров также дополнил тем, что кровную месть на территории Чечни тоже не отменяли. دغج مؤدين وشكا شوز جرق شده نينا أغور جرقرنش تعبيقر خامبير بقونشلريرن عازبش دعويرن كميتيات يوريستو ينقلبايو أبو بكر. Полис خوش ниц бинчан غولا توش قلتسيت كوكازيش организацин филиали абуалбешу ينقلبايو أبو بكر. ينقلبايو زديتسرا سواجغالرا حالغ مرتن كواشتاش غويترا لاجغن بيجينوش. Полис خواندا واش تعبيقر لاتسنش عاج برزق تويخ بيوش بوچناخ. Паспорт, телефон ждаяхрыл сонах, хусми документ ждадехир гергерчагер. Официально ца бехшкидин бахцерг. Я могу только подозревать, что это либо из-за правозащитной деятельности, которую я осуществляю и в Чечне, и в целом на Кавказе, либо это из-за ложных кадыровских подозрений о том, что я имею какое-то отношение к оппозиционному телеграм-каналу «Адат». По факту я к деятельности телеграм-канала «Адат» не причастен. غوربت قيبرول شو ينقلباو أبو كرنس إين خاوس بيحكر نيتس خوي بيتيغورسكيش بوليتسن ديغا ويسينز ينقلبايان بيلنا واستي قيرش بو تسون داخرن قيرن بولش نوچي چويز داويگرن بقونشلريش خود علاتسرن باhan دوچ دات تسانكرن شو نوچي چور شيگرگرن اخلاچقين يلخان بينچاريخ يالغول ينقلبايو غوربت قيشولو شو دوين خير أبوزيتس بلوجرن عبدالرحمانو تمسون خليتو حسن بقونشلرير خوين صدولايو منصورنا ارتسويو اصلانا گرگرنا قيل باخر داليتسرخ فيدرال عيدل شواتن شعولغ هنسا كمنتارينيات بعدو ادمي بقونش حيشرن امريكان سانتو شتاتي سانكتي تيابتري ويقنش نوچچوين كوغل خوچو كدر ورمزان دايدير شي اپونينتي گرگرنشلاچ ورن شايو قاواتسل دلا قيرمشتي سيرцу дюзелн сити قيتчарн честь, достоинство, да, он семьи нельзя трогать. Меня убивайте, да, я политик. Наверное, кто-то, да, не знаю я, наверное, кто-то там из тех людей, которые нас оскорбили, да, забрали их жен, там, не знаю, сестер, там. Пресс-конференция Ирзинчулт и Алиас Бегин Гергернах Дахьец Элт Эдуаж Вашхайхан Бир оппозицион блогеру Абдурахманов Тумсос. Кадыров дюзлер зудряхлят шамят тасхабаждийцерна қиермштийцерна қоудин бяхшт эцалейцерцу. Блогеру Дахьедир ночичуен кюгел хочу низмшталхинца аш ламаш дуодо нейн хой агур Гергернах ляч вашел. Ты сейчас перешел уже реально все мыслимые и немыслимые границы. То, что мы не могли себе представить совсем недавно, теперь происходит. Örşüçüenel Arabiyach opposition jiger khoyn nochchur Gergernach ляч ура қиға мышқечир машу радион редакции. Амцачун тюшылшкариндац.